Makofi wapi? Akaruru ka Honorable. Lake Mboro tukasinga Science Fair. Engaro z'amaani. Show me, show me, show me. Hey, let us we go. Wensande. Wensande. Omukoro gw'eriizooba n'okugira ngu Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni akakora yacwamu ngu abaana bato, ensinganto, obutu bubisi bushomesibwe okukunda eihanga ryabo. Asante sana. Nyowe itwe ku twabaire tuheza siniya 6 bakututwara Kyankwanzi. Ntiijuka? Na kashaija kazayo. Aba aba abaire nibenda ebigombe bagira ngu Purezidenti Museveni ngu nayenda ngu abantu boona babe aba movement. Baatwima sente abajungu ngu bakaihaho omucaka mucaka. Kandi bagiihaho. Ku bagiihireho, Purezidenti waitu omukundwa yaagaruka yaateekateeka omu mutwe gwe, Kanshika hariho eki ndikwetegyekyera abaana ab'ahansi munonga. Yaareeta patriotism clubs na patriotic and eki eki barikubashomesa yaakita omu kuruga aha siniya y'okubanza kuta aha siniya ya mukaaga. Omu taamu y'okubanza omwaka gwaba gutandikire, amashomero ga Uganda yoona nigaraba omuri eki eki murikureeba. Kwihaho esande egi omugisha omurungi ebiriri yakiruhuura eriizooba kyahendera. Asante sana. Kandi omu ihanga ryona puroguraamu egyo neereebererwa Secretariat eri under President's Office kandi Kamishana waayo tiyaatuma yaayehikira ari aha Kiruhura niinyenda mumuteerere. Asante sana. Omukyara ogwo naaruga omu gomborora ya Kinoni omu seeri ya omuri Kagaaga Rwobusiisi kwonka ebyo tibyandeeta. Kwonka Orunyankore naarugamba nk'oku murikurugamba. Naafonfooza Orunyankore. Ku imwe abari aha owaakuruga aha baamubuuza ngu eri izooba twaba nitukora ki? Hati aba nitubeegyesa, bamazire esande emwe nibabeegyesa, eri izooba nibabatongoza ngu bataahe omu kitongore beetwe abu barikweta patriots. Hati patriots ni baahi? N'abo abeehaireyo kukunda eihanga ryabo n'obu kyakwenda kurifeera. Period. Nibo abo. Okukunda eihanga kurimu ki? Emicwe mirungi, okutateera abazaire, okutateera abashomesa, okutarya school fees, okutashiisha bintu by'eishomero, okuhaana ekitiinisa bo bonka, okutatwara z'endaaro, okutatweka z'endaaro, okutanywa maarwa, okutasindira Ku baraakutume ngu abakuraara omuka bakuze aha ishomero, kuruga omuka okaza aha ishomero, okiba nooraara aha ishomero, okiba nooza omu kiraasi okahikamu aha shaaha niyo egyo, okiba ori ow'okushoma okashoma, okiba ori ow'okuzaana okazaana, okiba ori ow'okuteeka okaza kuteeka, buri kintu kukikorera omu bwire bwakyo. Nibo aba abarikutongoza eizooba eri. Mbwenu nyine amatsiko nu ngu abo baaruga aha. 841 Kajungu. Imwe abazaire abari aha, hati obu baaheza mwaza kureeba omuntu ohindukire. Ku araatahindukire, imwe ba, you the patriots, if you do not change in behaviour and morals, then the whole week has been a washout. But I trust you are committed to the cause. Egyo niyo patriotism. Patriot number one ou turikumanya oriho okiriho ou mwakureeberaho n'oha? Ahabw'okuba abaana ku baaba nibakura bagira ou baareeberaho, bagira ou baatoya, bagira ou baayeta role model. Naanye nkaamwine, naiwe nk'omwine n'ondiijo. The living and legendary patriot in our country is none other than His Excellency Yoweri Tibuhaburwa Museveni. Akakora ki? Obu yaabaire ari omwana akashoma. Takanywaga maarwa, takajumaga muntu at all. Yaakunda eihanga rye, yaahakanisa ebibi, yaayanga ebibi, yaakunda ebirungi. Kugira ngu ori patriot tikugira ngu baakugambira ngu gyenda oze kuteera Kakuru n'omuteera ngu obwo waaba patriot. Apaana. N'omushomesa yaakugambira ekibi noogira oti kwonka master ekyo kigwire. That's being a patriot. So ogwo ku mwakumucwa eky'okureeberaho, mwakurata ebikorwa bye, mwahurira okushomesa kwe, mwayiha omu bworo, mwatiina abazaire baanyu, mwakunda eihanga ryanyu, mwabyara emiti mutaatema eriho, mwabinga obupapura, mwakurata greening Nyabushozi ahabw'okuba niyo murikutuuramu, Ruhanga naaza kubaheereza omugisha. I am sure you have a very good story to tell when you go home. Look at the audience, look at the enthusiasm, look at the smartness, look at the love of people that they have and the determination and commitment to be patriots. Ngu ebyo ebirungi ebi twagamba tibarikubishomesa mu ishomero. Nikyo orikureebera baabiheera ebiro mushanju. Mbwenu nyowe okushaba kwangye nikugira kuti, ebi ebi barikushomesa omu biro mushanju, kandi abaana nibamara emyaka ikumi n'engahi aha ishomero, babishomese omu mashomo gu turikushomesa abaana baitu. Honarebo Wilson Kajwengye ahabw'okukunda eby'obwegyese ahabw'okuba eihanga ryaitu rya nyenkyakare niitwe egyo eminyeeto n'abo abaana abu tuzaire itwe turiyo nituhwisa tukwe twakura manya hati reka omusingye guze ahansi omu baana tugwimukye.